Gördüğünüz gibi evet, hepsini teker teker çekiciyle vurduk ve bunu çok güzel bir şekilde oturtturduk. İşim var. Evet arkadaşlar, motorun montajını yaptık burada şu anda. Açıyoruz. Şimdi diğer montajlarına geçeceğim. Gördüğünüz gibi bunları buraya oturtacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi motoru temizledik, taktık ve şu anda kapağını oturtturduk. Montaja devam ediyoruz. Vidalarını takacağız. Şimdi de üst kapağı taktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Vidalarını yapıyoruz. Arkadaşlar, bu kablonun bastırdığın zaman çekmesi için işe yarayan mekanizma. Bunu şu şekilde şuradan geçireceğiz. Şuradan geçireceğiz. Bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık. Torbamızı bağladık. Kapağını takacağız. Arka filtresinin şuraları temizleyeceğim. Arka filtreyi takacağım. Şu ön kapağını takacağım. Montajını yapacağım. Ondan sonra çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, makinenin montajını yaptık, önlü arkalı. Gördüğünüz gibi çalıştırdığımız zaman da hiçbir sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi gayet iyi tadilatını yaptık. Abone ve yorumlarınızı beklemekteyim. İyi günler diliyorum.